ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯩ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯆꯤꯜ-ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨꯁꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯁꯂꯥꯝ ꯇꯧꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯅꯧꯕ ꯁꯔꯃꯣꯟ ꯑꯃ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯁꯦꯌꯔ ꯇꯧꯖꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯐꯪꯍꯟꯕꯤꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯥꯒꯠꯆꯩ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯩ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯒꯦ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ Ibriya Panduk Mapangi pada Kuntaret amasung taibang mina amuk shiba aduga asigi matungta wayan ba thokadaba arepani tamina kraba shastra gi wayasi khomyam gi mathakta ibungona na honana bol na piba oisanu amen ngasi numit asida ayangna thamjariba ayaki sermon asigi theme hiram adudi Wayengi Damak Khallaga Ishorgi Damak Hingshi haibani Prathana tawjage Sargada lebai pai bungo Prabhu ngasi numit asida bungo nahaki wahi nachana haidok jagadoba ibungo nahakna pangbiyo tagadoba khudingmakta ibungo nahaki thawai asengmana thabak tawbiyo aduga paisor nahaki wayengi numit adugi damakta khalle haraga taimong pana sida ibungo nahaki damakta sengna chumna hingjaba ngamnaba pangbiyo ehang haidok jagada wahai singase Prabhu nahana bor bibiyo ehage chin leiton nahana sijinabiyo Prabhu Jisu gi ming sonduna nijaribani amen taibang pan sida kanagumba kharanadi aikhoi mioi badi amuk pokpa amuk siba asumna pokpa amasung siba sida asum hanjinna masigi chakra masigi circle sida asum leigani haina khanba lei adubu hariba wafam sidi bible na yadaba bible na tambidaba wafam ni bible na tambibadi mioi ba ikhoidi amuktang pokpa aduga amuk siba aduga madugi matungda ishorna wayen ba soidrabani ibriya mapangi kun aikhoi nongmadi thawai ga hakchang ga khaina ba soidrabani hakchang na malebda tilhawrabasu thawai di ishorgi mangda lebluni haina bible na hairi hana sikhiba singsu mongphamdagi hingathangani aduga ahingba singsu hingna lokhatkani aduga ishorna wayengani ngasigi numit asida aina haijaningbadi aikhoi ishorgi mangda lepa matamda dharma chenba oinabagi damakta aikhoi kari tawsige haibasini aikhoi ishorgi wayen asidagi nanthokpa ngamloi aikhoi nongmadi sungsoi soidana mahaki mangda lepkani haibase sengna khangba phai natragadi taibang pansida hinglingai oirabasu siraba matungi punsida oirabasu harauba ingthaba punsi phangba suknam ngamloi wayengi numit adudadi jisubu masak khangdana taibang panda sel yamna paiba lanthum yamna leiba ina khunba mi oirabasu magi damaktadi nungaibagi numit oiraroi ishorna nungaiba punsi ama oina mahaku masingda challaroi taibang panda mina masak khangbiba maming chatpa celebrities oirabasu jisubu khangdaba jisubu thajadaba dudi wayengi numit aduda mi adugi mamal karisu nattabagumna oirani aina hajaningbadi wayengi numit aduda aikhona ishorgi mangda lepaduda mangna appreciate tawgadaba mioi adudi kanano haina haragadi taibang pan asida Jesu Krista gi damakta hingjakhiba punsi aduni adugumba punsi adubu mamal leiba oina ishorna singthana gani aduna wayengi numit asida ishorna aikhogi thawai sibu asoiba amakpa amatta yaudana mamal leiba oina singthana hanba pamlabadi ngasi warep amal loba tai warep adudi karino haragadi aikhoi ishorgi damakta hingani haibasini aikhoi ayambana awaba nungaitaba pendaba amaga loinana hingnaba ngaktani masina aikhoida khangaliba si karino haragadi aikhoi ngasisu isagi damakta maru oina khallaga hinglibani isagi damakta khallaga hinglibani masina takpani masibu iseng sengna khangba yaba amadi aingoda mina chairakpa nongnarakpa natraga aigi maramda mina phattana ngangnaba matamda nungaidrabadi maduda aikhoi isana isada hangba yaba wafam ama leiri
Madugi wafam adudi karino haragati madudi aina nungai taba phawri se karigino masigi pakhumdi karino haragati mina aibu maru oina khanbide इज्जत तौबीद्रे है खनबगिनी अदुगा अखोय अमुक तुंगी पुंसीगी लाकदब मतमगी खल्लगा वाजबा करी ओइगनी करी तौगनी तुंगी खनबदा इमम मम्मी खंदुना वाजबा मयाम अमन लैरिबनी मसी करीगिनो हारगदी अईगी इसागी दमकते हेंजिन खनबगिनी खुदम ओइना अखोयगी इसागी दमकता नत्रगा इमुंग मनुंगी दमकते यामना मरु ओइना खंजबा पोषक अमा याददुना सोरकलबदी सिजिनबा यारक्त्रबदी अखोय मदुता असुम खंदुना लई अखोयगी वाखल अखोयगी पुकनिंगदो मदुदा असुम थम्मगा यामना नुंगाइतना लैबा यावी असिगा चम मानना अखोयगी पुंसीबु सुमीना मरु ओइना खनबिरक्तबा मतमदा अवाबा नुंगाइतबा पोगी मरुपसिंगदा अइना हाजनिंगबदी अखोयना इसागी दमक खल्लिबा मखै इसागी दमक हिंगलिबा मखै पुंसीसे डिप्रेस ओइगनी अदुबु ईश्वर की दमकते हिंजबा मागी मिंगदा इकाइबा अवाबा खांजबा मीन हंथाना यंगबिबा मतमददी महाकी मिंगदा हेना हरावबा नुंगाइबा पोगी अमसुंग थवाइगी ओइबा तुंगी पुंसीगी खल्लगा नुंगाइबा आशा अमदा हिंगबा इखोइसे ngambani अदुना ईश्वर की मिंगदा हिंजबा अमसुंग हाइजबा ngamba मेगी पुंसी खरा इखोइ बाइबल दगी यंगमिनसी बाइबल सिदा हन्ना कौबी नुपी अमा यावी महाक मचा पोकलमदे अदुना चही कया चंगना ईश्वर मचा अमा फंगनबैदमक्ता हंजिन हंजिन हाइजरमी अदुबु महाकी हाइजबदुगी पाउखुमदी ईश्वरदगी फंगलमदे असिगी मरमना महांगना इकाइबा अवाबा मयाम अमा थेंगनरमी अदुबु अकोनबददी महांगना असुमना हाइजब हवी हे मपु इबुंगो ननाइगी अवाबसी उबिदुना ननाइबु निंगसिंगबियु इबुंगोना ननाइदा इचा नुपा अमतंग पीरबदी अइना वासक्तुना हाइजरी इचादुगी मपुंसी चुप्पा इबुंगोगी खोयादा नहाकी थौगलगी दमक कच्चगनी अमसुंग सम कैदोंगैदसु कक्लोय अहानबा समुएल अमगी 13 हाइरिबा चहीदुदा हन्नाना मचा नुपा अमा फंगजखी मचादुगी ममिंग समुएल थोनखी महागना हाइखी अंगांगसे अइना मपु इबुंगोदगी निजखीबनी हन्नाना मसागी दमक खल्लगा नीबदुदा मचा फंखिदे अदुबु हन्नाना ईश्वरगी थौगलगी दमक मागी लैबाक चाखतनबगी दमक हाइजबा अदुददी मचा नुपा समुएल से फंगजखीबनी अनिसुबददी सोलोमोन की मतंगदसु अखोइना खंगी ईश्वरना माबु निंगथौइना खंदोकपा मतमदुदा महाक्ति अंगांग ओइरी नोंगमा ईश्वरना अहिंगदा सोलोमोन की ममंगदा उहनबिरमी ईश्वरना हाइरमी नहांगना पांबनी जौ अइना पिबीगनी मतंगसिदा सोलोमोनना इबुंगोगी असुक यामलबा मियामसिबु लमजिंगबा ngamnaba wayenba ngamnaba लौसिंग पिनाबियु हाइना हाइजखी अहानबा निंगथौरोल पंदुप अहुमगी मंगादगी 300 सोलोमोनना निजरिबदुदा मपु इबुंगोना यामना पेनबिरमी अदुना माउंदा हाइबिरमी नंगना निजरिबा लौसिंग अदुगा लोइनाना नहांगना निजदबा लनथुम अमदी इकाई खुमनबा गुण अदुसु पिबीगनी नंगी पुंसी चुप्पा कनागुम्बा निंगथौ अमत्तना नंगा चांगदमनबा यारोय हाइना मपु इबुंगोना हाइबिखी अदुगा अहुमसुबददी जिसुनसु माथि पंदुप तरुकी 19 दा हाइरी अहानबदा इबुंगो महागी लैबाक अमसुंग धर्म चेनबा अदुबु थियु अदुगा पोट पुमनमक असि नखोइदा हापचिनबिगनी अदुना इचिलिनावसिंगदा अइना हाइजनिंगबदी बाइबल सिदा पीटर जोहान जाकोब ओरबसु पोल ओरबसु माइचौसिंग ओरबसु पाखोन चटपसिंग ओरबसु मखोइसिंग असिना ईश्वरगी वापाव संदोक खुदिंगदा ईश्वरगी ओइबा मिसिंग असिबु मखोइना ईश्वरगी मफमदा ईश्वरगी मनाक्ता असेंगबा अचुंबा अमा ओइना पुननबगी दमक संदोखिबनी अदुना पोलनदी अनिसुब कोरिन्थियोगी 18 अनीदा असुमना हाइरी अइना नखोइबु अमत्ता ngaइबा नपुरोइबा ख्रिस्ट अदुदा वा लोइना खरे महाकी मफमदा असेंगबि लैसाबि ओइना नखोइबु कच्चनबा ईश्वरगी खंबनबगी मपान अइनासु नखोइगी दमक खंबनजै मसिदगी मरुइना खंमिनबा याबा नुंगी ओइबा वाफम अदुदी
mapa oibasingna macha ningol singbu thajai yonjanaba thorang tobagumna Paulnasu macha ningol oribi Korinthio singlupu mapuroiba oigadoriba Krista duda asengbi ama oina luhombinaba thorang tawi Paulna pamliba dudi Krista da thajadriba phawba singlupu sengna thamba haibadi atopa nipaga mari leinahandaba sini masimak aikhoina singlupi damak tofam thokpa thaudang aduni aikhoina Ishorgi damakta mahagi Wayengi numit adugi damakta sengna chumna hingbase tangai phadabani aikhoina khangminaba yabadi Bible sida sebo khudingmakna natraga pakhon chatpa khudingmakna orabasu afaba wapau sandokpa matamda taibang panbagi potpu maru oina khallaga sandokhide taibang pan sida asa tawningai arepa karisu leite haina makhona sandokhibani nakhona jisubu thajaradi madu orakani madu phangani asumna haiduna makhona taibang pan asida asa tawba yaba mongda sandokhidabani makhona matam pumnamakta Ishorgi oiba misingbu Ishorga sengna chumna amakpa yaudana unahanaba mahaki mamangda aranba tadanabagi damakta kanna sandokhibani baptize tawbiba Johangi maramda Bible na hairi hariba Johangi thogal simak aikhoi khudingmakna tawgadaba thogal aduni Luke pandup amagi 13 amasung 13 Johangi maramda sumna hairi mahangna Israel macha ayambabu makhoigi kanbiba mapu Ishorda pusinbigani mahak Elijahgi thawai amasung pangalna mang thagani mapaga machaga tinahangani haiba indaba macha singbu achumbada jingbigani Prabhugi numit adugi damakta magna thorang tawgani Prabhugi damak matik chaba mi thorang tawgani haibani asi aina haijaning badi nang aigi punchida orabasu nongmadi thawaina hakchangdagi thokigani aduga aikhoina Ishorgi mangda lepaduda prithivida Ishorgi damakta hingjakhiba singdu khaktana Ishorna appreciate tobigani mahangna mamal thabigani mahangna makhoidu khakta yabigani haibase aikhoi ningsingminasi aduna aikhoina Hana amasung Solomon dagi tamjasi makhoigi haijabagi mawangdo ningsingminasi aduna marupsingna aikhoisu Ishorgi damakta hingba pami haina khanba oragadi aduga masi karamna hingadagi haina khanbiba yauragadi masida aina haijaningi madudi aina tawba thabak khudingda khalliba ngangliba wafam khudingda masibu Ishorgi apamba oigadara masibu Jisuna aikhoida tamibaduga chanaribra asumna aikoi khanba tamsi kanagumba amagi matangda wari sanariba waridu Ishorgi apamba oiribra phone tawbada orabasu message ibada orabasu asengba pukninga loinana tawribra haibado aikoi khanthaminasi singlupki ichan singa wari sanabada pukchel sengribra ima ipa amadi oja singi nangba chaiba matamda thamoi sengna khoi taribra losilibra thabak khuding taibang panbagi amasung hakchangi orabasu thawaigi orabasu maduda wahi wata pukning wakhal aduda khuding makta aikoi khanthaminasi asumna tawbasida Ishorgi borsu yauribani haibase aikoi khangminasi Bible na pauroda hairi nangi khangba aduda chatke khanganu adubu thawai hakchang yauna mapu ibungobu thajau aduga thabak pumnamakta mabu ningsingnu ibungona nangonda achumba lambi takpigani aduga amuk anisuba ningthorol anigi ahum aduda asumna hairi nahaki Ishor mapu ibungona takpiba yathangdo kaidana chatlu adu orabadi nahangna tawruba thabak khudingmak chawkhatpa oigani aduna taibang panbagi punsi amasung lomba naidaba punsi animak sida thaujan ga loinana ingthana harauna hinge khallagadi aikhoi Ishorgi dama hingdaba yade aikhoi isa namutang munna wakhal khanthaminasi aikhoi karamba punsi marelda hinglibano maruoina haurakliba naharol singdasu hangjaningi madudi nakhona hingliba natraga leliba punsi marel aduda Ishorgi miyengda asengba oribra achumba oribra haibasi
aduga marupsingda hangjaningbadi Noroki awabadu khallaga pungning hongadoba nate adubu papki thabaksingse ishorna pamdabadi khallaga pungning hongsi jisuna di pungning hongu natrabadi norok chatkani hairamdi adubu pungning honglo sargal leibak nakle haina haibirambani ingthaba harawa punchigi damak mi ayambana jisugi thaujal nijari adubu mi khara khaktanadi thaujal haibasigi arthase khangba ngammi thaujal haibasidi ishordagi phangjabani madudi papki thabak khudingbu mai thiba pinabagini papki thabaksing adudi pukningi miyengi wakhalgi pap amasung aigi mawong matawdagisu pap oiba yabani masi mayam sibu mai thiba pibada thaujal na mateng pangibani asinani bible na hairi jisudi miyoibagi amasung ishorgi thaujal da chanbibada chawkhallagi Polgi chithi ayamba singdasu haurakpada Ishorgi thaujal chanbiba amasung ingthaba nakhoida leisanu haina iba hekta haurakbani Polna khangi madudi mahangna Ishorda mathang chawkhalakpa aduda adugma matam aduda mateng oikhibado thaujal sina ni haiba aduna mahangna mi khudingmakna thaujal phangnabagi damak haijakhibani maramdi masitana paptagi lanthokduna Ishorgi damak hingba ngamgani haibase mahangna sengna khangi ngasi numida sida ina haijaningbadi kanagumba Ishorgi damak hingjakhiba ichilinaw ama warep khudingda Ishorbu mangda thamlaga lawjakhiba mahang aduna sirabadi khanduna yengbiu Ishorbu mangda thamlaga hingjakhibaduna Wayengi numita Ishorgi wayen mangda lepada mahangna kayagi matik harau jagadaba kayada penjagadaba maramdi mahangna Ishorbu mamit mangna uba phangjagani adubu pumnamak khanglabasu mahaki pumningna pamjaba hakchangi pamjaba matung inna hingliba sing adugi damaktadi makhogi phibamdu kari oigani khandone yengbiu makhogi damaktadi awabagi masakni awabagi numit oiragani Bible na hairi mabungona mangonda tawhaningba adudi khangba adubu tawdi tawdaba minai adubu thina phuduna cherak pigani Luke 12:48 aduna aikhoi Ishorgi damak hingsi mahangna pambadu karino madu khallaga hingba tamsi aigi isagi apambagi puningdo aikhoi thadoksi aigi aningba apambadu da hingli makhai khalliba makhai de punchi ase depress oigani aduga Ishorgi damak hingliba makhai de pukning wakhal amasung thawaina harauna ingthana leiba ngamgani aduga pukning nasu Ishorgi damak de hinge khanduna warep lauraga harauna hingba aikoi ngamgani nungsiraba marupsing hojiki matamse tambang ngamdaba taibang pani aduga ngasina kari thokani hayengna kari oigani kanana su haiba ngamdaba miyoibagi punchini amuktang pokpa punchi sina asingba mi ama oinanaba loma naidaba punchi phangnanaba Wayengi numita Ishorna yabiba penbiba punchi oinanaba hojik hingliba punchi asina isagi damak maru oina khanba nataduna Ishorgi damak khallaga mikup pungja khuding magi damak penthokna hingnanaba ikoi thorang taurasi tamina khrabo haise Ishorna khoi mayam gi mathakta bor bina biba orasanu amen